sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, shooting incident sa Bula, Camarines Sur, padagos pa ang investigasyon. Duwang bangkay na nadiskubre sa Sangay, Camarines Sur na ambisto na. Kampanya kontra dengue sa Barangay Mabolo, Siyudad kang Naga, nagpapadagos. World-class performance kang Naga College Band asin Rondalia, ipinahiling sa Disneyland, Hong Kong. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud, Barata. Kasabay kan pag-uuran na namamatean sa siyudad ning Naga, ang pangapodan kan Department of Health Bicol na maglikay sa helang na dengue na darakan lamok. Huli kaini aktibo ang Barangay Mabolo sa pagkondusir ning misting laban sa mga nagtatagong mga lamok. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Naabutan ni sa Barangay Hall kan Mabolo, Siyudad ng Naga si Barangay Kagawad Melchor Diaz, Chairman kan Committee on Health. Saro sa tinatawan din nangunya ning atensyon, iyo ang helang na dengue na halis sa lamok. Sigun sa iya, may tulo na sidang kaso ka nasabing helang. Nag-iba man ang news team kan One Media TV 48 Naga sa ginibong misting sa nagkapirang zona kan Barangay Mabolo. Actually may tulo kami, kaya lang dahil may pagpapaluwas kasi baka yung mga tao magpanic. Sa ngunyan, iga kaming ongoing ang misting ni yung sa anti-dengue. Instead of fogging, misting ang sa kang dengue, ay kang DOH. Pinagahagal maninda sa indang mga residentes na maglinig kan sa indang mga tungod as linigan ang mga nagtitipong tubig. Tangani ini diin naman pag-istaran ka mga lamok asin makalikay sa dengue asin iba pang helang. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 104 ang kabilugan nin kaso nin pertusis sa Kabikolan na nairehistro poon bulan nin Enero hasta petsa 4 kan presenteng bulan nin Hulyo. Tuluman ang nairehistrong pinagbawian nin buhay. Kadaklan sa mga probinsya kan Bicol ang may tinamaan kan nasabing helang. 41 sa Albay, 3 sa Camarines Norte, 30 sa Camarines Sur, 0 sa Catanduanes, 3 sa Masbate asin 27 sa Sorsogon. Ang pertusis ang nakakaulakit na helang asin nakakagadan o rugna sa mga kaakian. Padagos sa mga bareta, mga barangay sa siyudad ni Naga, padagos ang pakikipagtabangan sa mga otoridad kontra sa ilegal na droga. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Saro sa mga problema sa siyudad ni Naga, iyo ang pagdakol ka mga naiimbwelto sa ilegal na droga na padagos man sa paghanap ng solusyon ang Naga City Police Office kaiba ang mga barangay igdi sa siyudad sa pamamayo ka mga barangay kapitan. Sinabi ni Barangay Kapitan Josephine Camba kang Bagong Bayan Sur, sige-sige man ang sa inang pakikipag-ulay asin paggibong aksyon sa mga residentes. Sigil-sigil lang po kami actually ngunyan, may mga meeting po kami. Medyo masakit din magkaulay and syempre ang iniisip minsan ang diskriminasyon din katong mga taong nababaritaan na nagagaramit kay iyan. Siguro iyan tig sasaro-saro ko na kaulayon na kami lang and then maintindihan ninda, ipaintindi din. Kasi makanos din kasi na kung dadyanan mi na kaiba na ang barangay and mga tanod or pulis, ang diskriminasyon man sa inda and masupog lalo na si mga pamilya na iyan may mga aki man. Pareho man ang sentimiento ni Barangay Kagawad Melchor Diaz kang Barangay Mabolo sa pagsugpo kan droga sa indang barangay. Hinihigutan maninda ang pagbantay para sa proteksyon kang mga residentes o rugna ang mga kaakian para dain na maimbuwalto sa mga arog kaining ilegal na aktibidad. Actually sa drugs, kasi yung drugs, kumbaga hilang ng cancer yan eh. Pero actually may ginigibo kaming aksyon para mabawasan o di natin masusugpo yung drugs. Actually andyan yan. Yung protection lang ng mga youth ang ginagawa namin ang action ngayon kasi may mga activities kami para yung mga youth maiwasan yung mga masamang gawain. So may mga parang facilities po kayo? Meron din kasi nagtap sa amin yung PNP, yung DOH, yung DILG para magkaroon ng activities about sa drug relation ng mga kabataan. Padagos man ang programa kang Naga City Police Office na isumbong mo ang Pusher Mo program.
Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Cazarreyes, Newsbreak. Mientras tanto, arestado ang sarong pintor sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation Canaga City Police Office, Police Station No. 2 sa Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ni Naga, Kasubanggi. Pinagtutubod ang shabu asin pinaalang na dahonin marijuana ang nakumpiskar sa suspetsyado ng unyan yaon sa kustudiya Canaga City Police Office para masangatan nin kaso. Sa iba pang bareta, siniguro ni Police Major Maria Victoria Abalain, spokesperson kan Camarines Sur PNP, na may nakapreparar na deployment ang lambang istasyon kan PNP sa Camarines Sur ngunya na paabuto na pagbubukas kan klase. Nakikipagkoordinar man subuot ang mga chief of police sa mga school officials para sa iba pang aktibidad na pwedeng makatabang ang PNP o rugnasana kan brigada eskwela. Meron po tayong mga kumbaga yung pulis sa barangays and sa mga schools nag-a-assist sila with our force multipliers na andyan po yan sila, nagkakandak sila ng meeting in cooperation with the local government unit sa mga yung mga municipal police stations natin, yung chiefs of police, mga officer in charge natin, nagkakandak po yan sila in cooperation sa mga schools sa DepEd natin. Paano mag-a-assist doon sa pag-opening ng classes, may mga brigada tayo. So tumutulong din po yung ating kapulisan dyan para makapaglinis ng mga schools and makapagbigay syempre ng police assistance sa mga papasok ng school ng mga kabataan. Sa pagbabalik kang Newsbreak, bangkay ning duwang lalaki na nadiskubre sa Sangay Camarines Sur nabisto na. Iyan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field.
Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, ang pag-atendir sa mga training kan kapulisan kan Camarines Sur, ang dakulang tabang para mas madugangan ang sa indang kaaraman. Ini ang inaasahan kan Camarines Sur PNP sa mga pulis na nag-atendir kan tulong aldaw na Tactical Emergency Casualty Care. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 14 personahe hali sa Search and Rescue Team kang Camarines Sur Police Provincial Office, Provincial Mobile Force Company, Tourist Police, asin hali sa Municipal Police Station na pinagdadayo nin turista ang kabali sa tulong aldaw na Tactical Emergency Casualty Care asin Tactical Combat Casualty Care Training na pinagigibungo niyan sa Digital Transformation Center sa Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur. Para sa tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office na si Police Major Maria Victoria Abalaing, kulang tabang ini sa kapulisan kan Camarines Sur urog na ang tamang pag-turnover kang pasyente sa mga responder sa panahon ng aksidente. Makapagbigay kaagad sila ng first aid yung mga nandun, and then yung proper turnover din, napaka-importante din dun, ma-turnover nila yung kumbaga yung nasaktan or nagkaroon ng injury na hindi na mas lumala pa yung injury, ano yung mga proper ways and means na gagawin nila as first responders. So, yun po yung pinaka-aimed nitong program na to. Siniguro pa man ni Police Major Abalaing na ang mga nanudan kang silang ipinadarang personahe ang maitutukdo man sa man iba-ibang units para magamit asin mapakinabangan. Pagdating naman po sa mga level na ng ating kapulisan, yung etong na-train po, yung mga na-train natin dito, sila naman po yung magkakaskade, magkakandak ng retraining sa mga lower units po natin. Matatapos ang nasabing training sa agang Biyernes bilang parte kang pag-obserbar kang National Disaster Resilience Month. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, may pagkakabisto na ang duwang lalaking naku ang mayo na ninbuhay sa barangay Patitinan sa ngay Camarines Sur kang nakalis na bulan nin Hunyo. Susog sa report, iniba kong mga Pilipino asim biktima subuot nin pangkikidnap. Habo nang magtaonin anuman na dagdag na detalye ang Camarines Sur Police Provincial Office sa insidenteng ini, huli tayaon na subuot sa anti-kidnapping group kan PNP ang pagpapadagos kan pag-imbestigar. Sa iba pang police report,
Ang CIDG Camarines Sur ang lead unit sa pakikipagtransaksyon ki alias Noy, 46 anyos, residente kan LRV Village, Barangay San Antonio, Miloor, Camarines Sur, na nakumpiskaranin kalibre 38 badil na iyon sa iyang pinapabakal. Na-recover kan mga otoridad ang budol money na ginamit sa transaksyon, bala para sa caliber .38 as in cellphone. Dinaraman sa opisina kan CIDG Camarines Sur ang suspect, mantang sa Camarines Sur Provincial Forensic Unit dinara si Badil para sa ballistic examination. Sa iba pang police report, padagos pa ang ginigibong pag-imbestigar kan Bula Municipal Police Station sa nangyaring shooting incident sa Barangay Itangon, Bula, Camarines Sur kung saan binawianin buhay ang biktimang si Ricky Vasquez. Residente kan Barangay Hamurawon, Minalabak, Camarines Sur, asin caretaker subuot kang sarong niyogan sa nasabing lugar. Dinumanan man kan Camarines Sur Forensic Unit ang mismong lugar kung saan nadiskubre ang biktima para magkalap ng mga ebidensya. Sa iba pang bareta, preparado na ang schedule kan deployment kan Naga City Police Office urug na sa Kalabaan kan Peña Francia Avenue ngunya na nagraranina ang pagbubukas kan klase. Susugi Police Colonel Erwin Rebellion, apwera kan sa indang deployment, disidido sindang halion ang mga nakakaulang sa gilid kan tinampo para buwelong makakapababa asin pasakay ang mga jeepney. So ngunyan, nag-ego kami ng second coordinating conference, kasama ang DPWH, kasama ang GSD, kasama ang Kasureko. Kasi igwa kitang mga ililipat na poste. Kasi ang distance pala between the center lane going to doon sa gilid, that is 7.5. So nahiling me, kung talagang ito 7.5 masisecure, itong 7.5 masisecure na talagang obstruction, yung Peña Francia, pwedeng mag 2 lanes yan. Pwede mag 2 lanes. So, yan po ang ginigibutang pagingon yan in coordination with GSD, DPWH na mahali ta po itong mga lamppost para dumampo, mag-agi na ang mga sasakyan para yung flow ng traffic, yung flow, dahil na ma-impede. Padagos pa sa mga bareta, Naga College Foundation Band asin Rondalia performers nagpahiling kang sa indang tibay asin talento sa Hong Kong Disneyland. Aramon taman ang kompletong details kaiyan sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Welcome to the happiest place in the world, the Hong Kong Disneyland. Greetings everyone and welcome. Hong Kong Disneyland is proud to present our special guests performing for today's Disney Performing Arts. Please welcome the Naga College Foundation Band and Rondalia from the Philippines. Ang NCF Band and Rondalia nabestado sa sendang makabago asin magagay na pagtugtog kan mga popular na kanta, nagtaunin kakaibang eksperyensya sa mga paradalan. Ang saindang mga nakakabilib na performance ang bistado na bako lang sa Pilipinas kundi pati na sa ibang nasyon bilang pinaka-enot na Bicolano band and first Filipino Rondalia performers sa Hong Kong Disneyland na nag-perform nin mga malamagical asin paboritong kanta kan Walt Disney. Sigun Kivians Esmeralda na miyembro kan NCF Rondalia, obheto nindaan makataunin inspirasyon para sa mga Pilipino. We are very thankful po sa opportunity na nabigay sa amin para makapag-perform po dito sa ibang bansa. At iugayway po ang bandera ng Pilipinas, lalo na dito. Ang aming pagtatanghal po ay handog namin sa lahat ng mga Pilipino at sana maging inspirasyon po kami sa mga Pilipino dito at mga kabataan sa Pilipinas. Para man sa band director ng NCF na si Venrich Hermojeno, dakulang onra na maiwagayway ninda ang satong bandera sa world stage. I feel proud na nakapag-perform kami sa Hong Kong Disneyland and knowing na kami ang first Bicolano, Rondalia and band na naka-perform dito sa Hong Kong. And
I am grateful sa lahat ng support ng NCF community, especially to our President, Sir Mario Villanueva. Ang siring ng mga aktibidad, patunay kan commitment kan Naga College Foundation sa holistic approach sa edukasyon, excellence in education, sports, maging sa music, culture, and the arts. Yan ang tatak Enciano. Haligdi sa Hong Kong Disneyland. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. De malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.